Da·ode chinga ia Chandubi camping site ba resort-ona chinga sokaha. Dagimna da·o chinga tent-rangko tariemina da·alde chinga nino waltuaigenok. Waltuemina knal pringni chinga Karbi Anglongona re·chakatgen. Dagimna na·song knal ba chingni songreani ba ge·gipin biaprangko, chingni nikanianirangko na·song nikna gita man·aigen. Deba da·alni video-de iasan ong·aigen. Da·al chinga iano sokbajok, name daken sokbaha, an·seng dal·jokgen. Ine da·al inon chinga camping site dongajokona, inon chinga tent-rangkoba tarijok. Da·ode chinga inon tuiona waltuenok da·al ina, ia somairangkode ba da·al walkode chinga ia biapon re·ataigenok. Biapde namen an·chenga camping site. Knal pringo na·songna anga mai dake dakgipa biap iarangko na·songna mesokatgen knalo. Location-rangko mesokatgen. Dakemina da·alde walahanigimin na·songna rongtale mesokatna gita man·janigimin mesokatjagen deba knalo mesokattagen ba ge·gipin video na·song niksona gita man·aigen. Mai dakgipa biap ia camping site-ara. Ian Chandubi Jungle Camping Site ong·a ian. Camping site-ona ready ma? Wow, sina chik kisi na excited ong·ena. 98 na beta beta ko kata. 250 ni dongan dong. An·seng ma? An·senga. Aro knal an·sengbatgen. Pring seng·joko. Oe, pring seng·joko. Da·ode walanigimin. Oe. Da·osa soka chinga. View-rangkoba sile nikgen. Oke. Jungle camp, Chandubi. Chandubi jungle camp. Da·o iano camp ka·gen chinga. Iarang donga, camp ka·nagiparang. Yo, Madam Seknachi donga, Madam Terry donga. Are, are, Madam ong·ja ere. Namchitangsa. Yes. Anigimin ikode Madam-ni dakan joane. Dakerangsa. Hai, napojok, hai. Hai, napojok. Bas. Ia, sa mai minggipa biapo. Chandubi. Chandubi Lake. Mai minggipa biapo. Chandubi Lake. Ai, an·chingdeba, chingsa doka dona nanggen, towel. Achiko. Knal pringo chakato. Lake nikatjolema? Oe, lake nikatjole. Panosa lake angade gisikan ra·jaengjok. Kan ba lake ara. Oh. Lake ong·ode jakatna nanggen de. Ira island dakasokon de. Mai ichi bakni lake ong·jokna. Ha. Na·songde tarijokane. Na·songde tari. Ha? Bel donga, bel donga. Aro ino bel donga stick. Ini datani bel donga de. Oe. Iko datatna nanggen ba. Su·k ong·a. Pringosa aro su·k ong·gen. Ui, jasing ui baitsa an·sengbatgen chang. Salgnange sokbakode. Jok. Salgnango manide knal pringo chakaton su·k ong·a nokba. Nambar skaroniba. Angni ra·gipa dal·amo sakbrirangna de. Sakaigen. Deba. Quality nambar skani man·a. Ai, ura waterproof. Ian chi tusi rakken bro. Ian chingni maiba chi tusigipa ong·jamase, nokni maiba ina. Ong·jabede. Uade nambatasaba. Oe, an·chingni chi tusigipa nambaba. Oe. Oe, donboda ram, uchi bakan. Angni ra dakgipan ba ira. Badia. Ya. Oh, saljrangni sal. Angba dakon aro. Da·alde chinga Chandubion camping ka·engjok. Dikena knal pringo 6 bajirangoni chinga Karbi Anglong start ka·taigen. An·chinga dikena da·al walgimikdeno neng·takaigenok. Dikemina da·o dikdisa somaiko ra·enba chinga cha·ani ringanirangko cha·gen. Ibai nibo, ia, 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 ia. Ia ladies-rang. Ia the gents. Gents room. Ia ladies room. Ia the gents room. Oh, ian TikTok.